What the? What the? We cool. I'm gonna kick your ass. Son of a bitch. Is this some kind of sick joke? Shit. Bullshit. Come on now. No. Pop the cap in his ass. Well, looky over here. That fixed me up real good. I'm down. Can you stop, coach? Come on. Ain't got no time for this. I'm going as fast as I can, man. Ha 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 ha